Sultai sakantikon ia Haleo TV channel-ona rimchaksoa, na·simang sakantina salam. Na·simangko bi·sa chonaoni na·simangni ma·gipa pagiparang mama adarang aganengen. Current-ko indake kal·ake ronabe, current salgen. Mo. Jensalo nang·ni jak sosiengachim mamung saloba current switch-rangko dangtape ronabe, nang·kode current salgen, ineming mo. Dakemingde aganengen na·simangna. Current-de namen dangerous ong·a, chel·e dongbo, inerangba aganengen mo. Indiba jensalo na·a a·palchi roramna gita re·angaha. Live wire ge·gittamko nikaha, main wires ge·gittamko. Uanode do·orangde ma·gape roenga, uarangkode maina current salja? Aro chanchiengen, matrangba male roaia, indiba matrangkoba maina current salja, chanchiengen mo na·simang. Indiba maidakani mongmarangkode current nangjokode, mongmarangkode salaiasai. Mo, na·simang chanchiengenba. Mo, iako anga uni giminsa na·simang dakgipa chanchianirang gisiko ong·katgen ine anga ma·sien iani gimin na·simangna ia na·simangni chanchienggipa ba uni ku·kijagipa topics-ko na·simangna ra·baha, jedakode na·simangni gisiko chanchie dongenggipa clear ong·angen. Hai an·ching niang. Skanggipao na·simang iako uina gita man·angen. Current-o an·ching namberken ma·sia minus plus donga. Mo, minus plus on, minus plus-koba carry ka·gipa donga. Skanggipa carrier-ara minus-ko carry ka·gipakon electrons ineming agana, plus-ko carry ka·gipakora protons ineming agana. Mo, dake jerangon electron protons donga uarangode current flow ong·aia. Mo, dake jekai, je materials-rangan ba je bosturangan current-ko an·tang gita batangna ba re·angna gita on·a uarangkon conductors ineming agana. Jekai metals-rang, silrang, jekai copper wires mo. An·ching ua three ge·gittam wires donggipade uan copper mo, copper-rang ong·a, copper wires-rang ong·a. Dakemingde je bostu an·tang gita current-ko batangna gita on·jachim uarangko bad conductors ba indake insulators ineming agana. Mo, jekai table-rang ong·gen, plastics, indake rubber dakgiparang. Mo, iarangara insulators, bad conductors-rang ong·a. Mo, an·ching da·ode niatnahang. Do·orangko maina current saljachim? Skanggipa na·a iako ma·sina gita nanggen. Electrons movement. Ge·sa ge·gipani electrons-ara, jensalo electrons re·gen, unosa current-ba, current jensalo electrons pass ong·a, unosa current-ba re·a. Mo, indiba ia do·orangara bad conductors-rang ong·ana. Jensalo do·o wire-o ma·gapgen, ma·gapgenchim ong·oba uarang bad conductors ong·ani gimin uamangko current salja. Da·ode an·ching gnigipaona re·bana, scientist-rangni aganani gitade current-ara high voltage-oni low voltage-onasa travel ka·ana. Example mingsa na·simangna on·atna, a·bri kosako bol pangsa donga, aro ua bite nangaha mo. Bite nangan ua biteara ga·akaha. Ga·aka a·bride chuani gimin chugipaosa ua bolara ong·ani gimin biteba ga·akonbagenba mo. Ga·akonba romrombagen, romrombaengmitingon uara chugipa biapko basee romromgenma, basee romromjaba mo. Uarangde on·gipa biap gitasa romroma. Uandake current-ba ong·ana. High voltage-oni low voltage-onasa current-ara re·a. Ia do·orangara jensalo wire-o ma·gapa, wire ge·saosan ma·gapaiaba mo. Na·simang nikengen wire ge·saosan ma·gapaia. Uamangde wire ge·gnio apsan somoio ma·gapja mo. Jensalo ia wire ge·sao ma·gapa chanchisobe ia wire-ara 3000 volt donga mo. Ia 3000 volt donggenchim ong·ode do·orang ma·gapgenchim ong·oba do·ora current dongjani gimin uara 3000 volt-an ong·aia. Uni gimin mamung saloba do·orangko current saljana. Indiba mingsa, jensalo do·orang chanchichipe wire ge·gnio, mo ge·gittam dongani wire ge·gnio apsan ma·gapgenchim ong·ode, uchi ja·a ge·sa, uchi ja·a ge·sa ma·gapgenchim ong·ode, uamangkoba current salgenchim mo. Aro ua ong·jamingba, jensalo apsan somoio grang ge·sa a·ao, grang ge·sa wire-o nangatgenchim ong·ode, uamangkoba current salgenchim mo. Indimingba uamangara indake daknara namen impossible ong·a, wire-de chue post tariesa donani gimin a·aoni namen chel·a, do·orangde namen chona, dake nangja. Aro indake wire ge·sa ge·gipin baksa nangaba namen chel·a. Wire ge·gittam donga, ua wire-rangba chel·grika mo. Dakeming uamangara ua wire-rango nangja. Mo uamangni grang je gita bilgenchim ong·oba nangja. Indiba maiba dake accidentally nanggenchim ong·ode wire ge·gnio uamangni grang bilmitingo nanggenchim ong·ode uamangara siaia, uamangkoba current salaia. Mo. Uni gimin da·ode anga chanchia na·simang uigenok, mai dakani gimin do·orangkode current saljachim. Anga chanchia na·simang ma·sigenok mo, uni gimin na·simang sakantikon ia video-ko chakchikbee nianina mairompil mitela.